第二个，耶稣爱我们，不像他们，耶稣爱你。 Nawhani, salowid mi'ar ko olah to, matomes ko olah ni Yis kitanan haw. Olahan ta, nani sa'ayaw kina, 第七天。 好，我们赞美主耶稣。Jadi, mapolong kita. Fahaten ta ko sapikal kita 258首。Manga'ay kaminan. Ini kami, ano na'araw sa'iraw to loma' no miso. Nawhani, misanga'ay kiso to kitakit. Paini kiso to sakafangcal pilimekan niyam a laloma'an, Wama. 谢谢你。 O Tapang, maanay kiso, pafeli kiso to tadamaan 奇迹的恩典 kaminan, Wama. Saloniyani a 'ayaw kiso to olah niyam kaminan. Ini han niyam a misa'iraw kiso nani, i olah kiso nani. 谢谢, Wama. O ci, somi'ay kami ko saloniyani a masino. Wacanay ko faloco' niyam, Wama. Tayni kami misa'iraw kiso nani, misawsaw to tatiih niyam faloco'. Tayni kami misa'iraw to sowal miso. Dapongen no miso, no sowal miso kami, Wama. Dapongen no ngangan no miso, siwsika to tatiihay niyam tireng. 谢谢你, tadamaan, tadacay kami, Wama. 谢谢你 han niyam kiso tayni 'ayaw. 我们运用科长, tini cako, fangcalay olah niyam a mihemek a makisenang. 谢谢你。 Paini kiso kami to sakoninian. Paini kiso to sakafangcal niyam tini a mihefang kami, Wama, to nato'ang, 谢谢你。 Dipocan sato no tireng no salikaka niyam tini papotal. Fangcal ko saan niyam. Tini kaminan a mapolong kami. 谢谢你。 Wama, paini miso ko fangcal no sowal miso. Caliw no miso ko, pacaliw no miso ko ngoyos ni ci Yis sama saka, fana' niyam ko sowal miso, ya, makoras ko, ya, patomes no miso to, caay katenay no niyam haw tini faloco' sa i. 谢谢主耶稣, sa'araw to niyam Ama, tini miso niyam, pasifana'en kami to sawca sowal, tini han niyam ngangan Kristo Yesus. Amin. Sa'osi kita to 主祷文。 Sowal no Tapang. Amin. Kamaro'. 报告 kita to 消息 haw. Pahaten ko 小周报 kita. Pahaten tiya i, 主日圣工分辨表。 Ano 下个礼拜 6月28号， 主日奉献 kita haw, nengneng han i, 侍奉 kita, no Adihay ci 林清南执事 ko mipaynay tanan, ci 曾桂梅 Kaparoh ko 执事。司琴 ci 苏秀丽校长， nengneng han to ko 招待执事 haw, no fali ci 牧师 to 两堂， ci 钱惠玲长老 ko 执事。Ci Kaparoh ko no 母语 haw. Nengneng ta itini sasera to tiya, tinci nengneng han itini haw. Ci 张金贤 makakotayotay cira ci anini. 值日领唱儿童陈佳音，短讲，值日领唱及徐慧琪哈，短唱陈佳音，司线黄文婷。Nengneng ta itini to tafesiw han ta koniyan haw, no 少女特工队, awa kira ninian haw. Nengneng ta to, ya no mita 各团契聚会内容报告。Itini 6月28号， 6月份团契松年 ko ya 团契 to, ano, 28号。O 聚会内容，探访内容，探访，关怀。 地点 no 弟兄，6月团契 no 弟兄，ira ya 地点 ni Kangyahan 和尚。Itini 6月27号礼拜六，妇女分享专题讲座，主理陈聪明长老，地点教会。Ano 6月27号礼拜六， 7点30分，耶利米6月份主题，尾声，秀香长老，经文，配新，司线，杰西拿，教会二楼。Ini to ya, 本聚会内容报告。周三，加拜，6月24号，8点整，loma' ni 陈天福、林妹、福上，主理高秀美长老，地点在内湖康乐街三段189巷93弄20号8楼， ira ko tingwa itini haw, ci 陈桂梅执事 ko 领唱的司会 ya. Ira i 康宁街 ira 东湖，ira i 国仔，国仔，sasera 国仔，ira pakatama, ira ko 公园 ira masasi. Araw haw. 周五，祷告会6月26日8点，主理李牧师，领唱，在美姐妹的这种奉献报告，那好，其他你参加其他的，其他的研究会，在我要有教会长老教会的宣传150周年，西美中会颂唱歌颂的观摩家，哦，那一天就会到，有没有机会？Ira ko tayni kiya, ani kato, maneng han, ira kato sa kato, ya, ya, pawanay ci masikang sa, tayni sa, 13节 haw, tafaheci ta. Kamoto na 经节 haw, 13节. Polong sa kita miasip haw. 预备，起。 Aka piso to tamdaw. 13节, aka pipatay iso to tamdaw. Saan haw. 那这个经节，我们就交给我们牧师，给我们反正圣经的上帝的话，帮助我们大家。好，谢谢。 Hay, a midafakan, a micomod kita, saka enem no saka tepay a rikec no mita, nanay a toloso'en ko 'orip sananay salikaka. Polong polong, liyawen a mi'ocor a miasip tini Kasadakan 10 a cefang, 13 a tosir, kapotoh, nanay mitatoy ira to fangcalay a codad, hanira pinang mitengil ko haw, caay kita to 生锈 haw. Miceman kita milihay hakiya. Haw, 可以现代圣经，那个阿美语不是华语的圣经 haw. Kapotoh konian hay, liyawen a mi'ocor a miasip, Kasadakan 10 a cefang, 13 a tosir. Aka pipatay iso to tamdaw. Aka pipatay iso to tamdaw. Hay. 不是。 好的，有民众。我要看那个投影片。嗨，谢谢。 Hay, salikaka polong. Kasadakan 10 a cefang, 13 a tosir, aka pipatay iso to tamdaw saan. Aratek, yo miasip kita tonian saka enem a rikec no mita haw i, hakeno mata piharateng no mita hakiya. Sowal to, caay ko pipatay to tamdaw, o maan ko pipatay. Aratek, onian, paini no Tapang i takowanan, 跟我没有关系, aratek han ko harateng salikaka no mita. Ikawrira salikaka polong, ano asipen no mita itini i fangcalay a codad, pasifana' paini no Tapang kita haw i, polong, haw, nai satapangan, sapipa'arawan. Ato niyan mo^tepay a rikec haw i, iso ato kako, 都有关系, salikaka. Saka awaay ko sawaday, awaay ko pina'ayay, salikaka, tonian a paini no Tapang kitanan haw. Ano sa'asinay no mita, haw, ano asip ya to mo^tepay a rikec kitanan haw i, saka enem tangasa saka mo^tep a rikec haw i, ini pasifana' no Tapang kita salikaka, mafana' kita i nacila a a'ayaw to sowal. Saka cecay tangasa saka cecay pakayni no Kawas kora salikaka, ano mafana' kita misarocod to Kawas, kangodo no Kawas haw i, ta, mafana' kita a midemak toya saka lima tangasa saka mo^tep a rikec salikaka polong. Ano i dadafakan, mamicomod kiya saka enem a rikec haw i, ano saliyaliyaw no miharateng a miasip niya a rikec haw i, saka enem tangasa saka mo^tep. Ira ko paini no Tapang kita salikaka, 每一个都是平等的, awaay ko takaraway, awaay ko lilanoay, awaay ko ta'angay, lita'angay, awaay ko ta'emangay salikaka. Malecad kita mapolong han 平等, 平等 salikaka. O tadamaanay to kita ko 'orip kita salikaka mapolong, pafeli no Tapang kitanan. Salikaka, nanay pakipalal ko Tapang kitanan, aka piri'ang to cimacima a tamdaw. Paini, saka enem tangasa saka mo^tep a rikec kitanan salikaka mapolong. I sawni, miasip kita tonian a rikec. Ano hapinang nira a mikimkiw, a miasip no Sipolay, 原来的 codad kiyami salikaka. Ya ikor niya pipatay salikaka, awaay ko tamdaw. No aniniay, no ikor, no Ripon, no Yosuway a kitakit, pacamolen, patongalan, patongalan nangra ko tamdaw. sanay, ta ira aka pipatay to tamdaw saan. Ano tinion nira to no Israil a sapaini kita na haw i, tangasa itini aka pipatay, sa konian a rikec. Ya, ikoray a to tamdaw hananay patongalan no aniniay, salikaka ya tamdaw hananay. 这个，如果我们认子句的翻译啊，ini a tilid haw i, aka pipatay saan, tangasa itira ko paini kita na salikaka. Hay, o maan kiya pipatay hananay, pipatay sanay salikaka. O pipatay sanay salikaka mapolong hay, kafana'an mita, mikowiay salikaka, ya harateng, ha. Yo kadi'an kita na haw i, talaman kiso, alica. Kaya mahaenay a faloco' salikaka, talaman kiso. Ano ira ko haw i, mano ko kiso, kiso sanay, patayen kiso, paceken kiso. Saan a demak niya salikaka ko imi ko patay, mipatay hananay. Salikaka, pakayni ko aka pipatay salikaka, imi nira haw i, ira ko tosa paini kita salikaka, aka pipatay sanay kita pasifana' kita haw i, nanay mafana' kita mikamoto to 'orip no tamdaw saan, naw salikaka. Naw a paini kitanan kamotoen ko 'orip salikaka. O mapolong, matiya o sowal ni Osinsan i ka'ayaw. Saka 1 tangasa saka 4. Ano mafokil kira i 'ayaw, i 'ayaw mikamoto ko Tapang, ko Kawas no kakemim, mafokil kira mikamoto to tamdaw. I ki'ayawen a mikamoto to Tapang ta mafana' kita mikamoto to tamdaw, to 'orip no tamdaw salikaka. O Kawas, o Tapang no mita ko pafeliay to 'orip kitanan salikaka. Salikaka, kamoto, i 'ayaw a mikamoto to Tapang ta mafana' kita mikamoto to tamdaw, to kitanan to salikaka. 我们生命的主权，paini Tapang kitanan haw i, o kamo ko pafeliay to 'orip i tamowanan tamdaw saan. Saka cecay konian a rikec ko imi nira, aka pipatay saan. Saka tosa a imi haw i, o maan. Konian a aka pipatay sanay, ira, caay kita pipatay to tamdaw. Caay kita pipatay to kitanan no salikaka, salikaka. Itini ko piala, ya 不可以自杀 sanay a patosokan a pasifana' kitanan salikaka. Itini. Caay kita pipatay to tamdaw, latek caay kita pipatay kitanan to ay. Salikaka, pipatay i nifalah to 'orip haw i, tatiihay. O kana'ayan no Tapang a demak salikaka. Saka tosa a imi kitanan haw i, 人人都是平等的 salikaka. 这个基础是从这个地方来 salikaka polong. O kiso ato kako, i laloma' no Tapang haw i, i no Tapang haw i, malacecay mapolong salikaka. O misanga'an nira kita, kako, misanga'an nira ko 'ayaway nira a salikaka, miliyasay kitanan. Saka mapolong ko tamdaw hananay, malacecay salikaka. Awaay ko kaka, awaay ko masapaay salikaka, ko itini ma'araw no mita. Salikaka, nawiro a paini kitanan salikaka mapolong. Polong ato kako, i kiso haw i, o malacecay kita. Latek caay, ano hapinang miharateng, caay kalecad salikaka ko tamdaw hananay. O fana' ita haw i, ano o Amerika kiso a tamdaw, ato o Taywan ko a tamdaw, caay kalecad salikaka. Naw caay kalecad. Sowal no tamdaw o Pasaka a tamdaw haw i, 高人一等 saan. Manga'ayay saan. Ano o misa'amisay kita haw, masafa saan. Saka maan, ano itini tayra kita, 台北市 kita ko sofot kita haw i, ato itini i Posong ko sofot kita haw, caay kalecad salikaka, naw caay kalecad, 不平等. Adihay ko pikocor no 台北市, sifo no 台北市 salikaka, caay. Nengneng, licay sa fangsilan sa haw. Wata ko nga'ay itini i 台北市 ko sofot. Adihay ko Taytong. Mala'os ko no kora pipaliponay sa no kora kini. Minayad ko 台东县政府 a pafeli to 公务员 salikaka. 台北市 ato 新北市 kini 按实给付, cika sa salikaka mapolong. Ano mita, ano 很聪明 ko cima a wawa, ano 很聪明 ko cima a wawa kini, o pinengneng, pasifana' no singsi, caay kaleca salikaka. Licayen ci Ciwas. Saka, ya mafana'ay kini, kaolahan no singsi koraan. Ya, tali koraan sa nani, mipangniw ya, kapolongay. Paonira no singsi matiraay. Caay kaleca salikaka. Nengneng no mita, o roma, o makapahayay, macakandaway a mahokot nira ko wawa kiyami ato, ya, awaay ko mata, o 唐氏症 hananay kiyami, mapi'iway kiyami, matiya ci 黄美莲博士, cika sa kita pinengneng i caay salikaka. Naw, o tatiihay koraan sa kita. Polong. 我不一定是平常 sa pinengneng no mita. Kawrira, ano patikor kita itini fangcal a minengneng, paini no Tapang kita haw i. O malacecay kita sa mapolong. O pafeli no Tapang kita haw i. Pakayni o 'orip no mita, o 自由 no mita, o pinangan no mita haw i. Malacecay amin kita salikaka. Awaay ko mina'ay ko Tapang kita. Na, saka, ano lahecin kita koni a rikec a matodong kita haw i, mapolong, o cecay i 保护 no Tapang kitanan, o cecay pafeli no Tapang to kitanan to ya malemeday a 'orip kita salikaka. O roma sato sa mapolong, rakat, aka pipatay sa kita haw i, ira ko caay ko pateli patongal iti tonian, adihay ko miti'iway to sesyo ato foksi, adihay ko sapaini, salikaka. Itini i hekal ma'araw no mita, sowal sa cangra. Sa a cecay, pipatay sa cangra a cecay konian a paini no Tapang. Aka pipatay sa haw i. Aka patelien ko itini iti, ano karian kati iti kapotal, ano pacok, pipatay kira to tamdaw haw i. Polong, pakay, paini ko holot no mita haw i, patapatay ato tamdaw sa ma'araw nira i tinpi. Saka, aka patelien konian a mipatay ko 'orip kita haw i, aka patelien a micay. Ano tosa haw i, aka pipatay sa tamdaw haw i, ano sanay haw i, aka patemoten koya no sofitay hananay a tamdaw salikaka, o sofitay hananay mipaofoay to kitakit salikaka. Ano ira sa romakat haw i, a misi'ayaw to ada ko sofitay nira haw i, a mipatay, a pakatokowan a mipatay nira haw i, aka patelien itini koya, aka pipatay hananay a rikec. Sa kita na salikaka mapolong. Sakatolo haw i, aka pipatay hananay haw i, aka patelien koya mipacok ira to 'a'adopen sanay salikaka. Itini satapangan, pasifana' kita salikaka mapolong haw i, ya 'a'adopen, o cecay a pafeli no Tapang to Lipon a sakakaenen ira salikaka konian 'a'adopen hananay. Saka aka patelien itini i aka pipatay sananay a rikec sato. 'Alomanay a foksi, 'alomanay a mikikiway to sesyo. Salikaka. Tangasa salikaka mapolong, ano ira lapekan, caay ka adihay ko cikang no mita, saka. O roma sananay a caay pitawlo kira itini i dafak o maan. Aka pipatay sa kita haw i, pakayni aka pipatay to itini i tiyatay ko wawa no mita sananay salikaka, ato maan, ato kira 安乐死 hananay, waco to, kona kosi to, ato maanay ko tamdaw to salikaka. Nai no aka pipatay kona tamdaw, i kamoto to 'orip no tamdaw salikaka, cecay mapeli' o Tapang to 'orip i cagangan, o ri'ar. Ano hapinang no Seysyo haw i, lalima ko ri'ar pasifana' salikaka mapolong. O roma ya 'Amis saan han, malecad to salikaka. Ano alaen to ri'ar haw i, o mipatayay to tamdaw salikaka. 当然，医学上很多人讨论这个讨论，我们可以不同立场，可是我们必须要去回到圣经当中来去讨论这个很重要的部分。 Salikaka mapolong, aka pipatayal to tamdaw, nanay pilongoc to Tapang no mita, mipadama kitanan. Ano mafana' kita i 'ayaw kita, mafana' a mikangoto to Kawas haw i, nanay a mafana' kita a mikangoto to 'orip no tamdaw, kaka. Salikaka mapolong, nawiro a mangalay patay to tamdaw sa. O keter, ma, o cito sa, ma'inap. Ma'inap haw. Ma'inap, ira kina, ya inter na faloco' kiyami. Itini satapangay, ma'araw na ci Apil, ci Kaying kiyami. Maolah ko Tapang a milayap, pacakat ni Apil toya tokor, siling. Ma'osi ko Tapang kiya pacakat ni Kaying toya semot. Ato maan, maan sa. O kakaenen. Sinapot. Saka, ma'inap, maketer ko faloco' ni Kaying, pacoken, patayen ni Kaying ci Apil, salikaka mapolong. Pakayni inap, salikaka. Sakatosa o keter. Pa'akonan salikaka, ma'araw na ci Yakop ato ci Isak na ci Isaw. I 'ayaw a misamangah ci Yakop to mama nira ci Isakan. Nanay mamaaw, palemeden no miso kako saan. Kawira, o piteping ano Isak ci Yakop, nama, o kaka ci Isaw sa, piharateng ni Isak sa, kawira, samangahan ni Yakop ko mama nira ci Isak sa, ma'araw ni Yakop sapalemed ni Isak kiranan salikaka. Sataloma' ci Isaw a mipapotal, a miteker haw i. Pasaka kira a mamaaw, ira kita kaolahan miso a koyo, ala to mako. Saka no ahoni, a pakaen kisonan. Sa ci Isaw salikaka, ci Isak sa. Kawira, sowal sa ci Isak, aya, i honi, mapalemed no mako ko safa no miso ci Yakop saan. Maketer ci Isaw salikaka, oya, maketer ci Isaw ci Yakop haw. Ikor haw i, araw na salikaka mapolong, malo mipatay, mipacok ci Yakopan ci Isaw. Maketer, pa'akonan tamdaw haw i, itini a mangalay a mipatay to tamdaw. Sakatolo haw i, ya ma'inalay a faloco' salikaka, satomes a faloco', caay ka ma'eteng to sanay a faloco' haw i, ma'araw ta itini ciya, o hongti ci Yahap. Wato rahat ko pala niya hongti ci Yahap salikaka. Ika, paka'araw tiya tatiliay ira tiya, mahapura. O, patirengan to mapatayay tamdaw. I 'afas niya a hongti salikaka. Sa pakayni niya to fatah nira haw i, patayen, mapatay koya cipalaay ci Napo salikaka, 'afasen niya hongti ci Yahap ta, mapatay, mapacok, mapatay niya ci Napo hananay a salikaka. O roma sa salikaka mapolong, oya mahaen no Pangcah saw. Pasayra kiya mata kiyami, cepi' no Kaying. Ci Tafiti a hongti. Ira ca romi'ad, lahok, wato 3天, tangasa 4天 a lomowad mafokod tini kalahokan, hongti ci Tafiti. Mangalay a talahok ira, pafota' nira masamaan, ko kinakimok sa. Paka'araw, pasayra kiya mata, pa'araw nira ko cecay a Kaying, o fafahi ni Oriya kiyami, ingoy to ay. Paka'araw kiya mata, kapah niya a Kaying, fafahi no tao. kita miti, o kamay no Pilisiya a tamdaw a mipatay ci Oriyaan salikaka. Saka itini ma'araw kita sa mapolong, nawiro a mipatay ko tamdaw, tosa ko tamdaw. Pakayni to pina, pakayni to keter, pakayni ma'inalay, ato caay ka tomes a harateng a mipatay ko tamdaw salikaka. Saka anini a pakayni to niyan a inak, a miliyaw kita miharateng, nawiro a mipatay ko tamdaw, ko tamdaw to. Itini i Taneng 27 a cefang saka 4 a tosil sowal sa itira. Kaenen, ikaka no keter ko inak a mikari'ang to tamdaw salikaka. Ikaka no keter ko inak a mikari'ang to tamdaw salikaka mapolong. Itini ma'araw no mita ko, ano ma'inak to kita haw i, salikaka mapolong, ira koya, ira ta'angay, kaseray a harateng no tamdaw. O roma sato itini Taneng, pasifana' kita salikaka, sowal sa itira. Itini 14 a cefang, Taneng 30 a tosil, sowal sa itira salikaka. O nika sinanot no faloco' i, o sakatanektek no tatirengan. O mamipatay a faloco' i, o pilaloma'ay no okak a kang a adada saan. 这经文现在中译本翻得比较正确，嫉妒是骨中的毒。O kang, oya inak, okak salikaka, o adada koraan. Itini i Taneng haw i, pahapinang kita salikaka mapolong. Ya inak hananay haw i, kang saan, watiya o kang a mikalat ya okak, kaka. Ta, masadak ko papotal a manga'ay a mipatay ko tamdaw polong. Kita polong, ma'araw kita salikaka, ko tamdaw hananay haw i, pakayni to masamaamaanay a inak, ano ma'inak ko tamdaw haw i, salikaka. Mademak nira, mademak ko tamdaw, ano ira kiya inak, faloco' a masadak. Maharateng, romakat, maharateng, mafoti' maharateng, komaen maharateng. Salikaka, sadak saan, demak ko tamdaw salikaka. Ira i nacila i cecay a micoday, i 国中 salikaka mapolong. Ma'inak, ma'inak ko 电脑平板 no kapot nira salikaka. Samaanen pakoyod ko mama to ina kira, caay paka'aca, caay ala ko mama to ina koya 平板电脑 hananay, kaolahan no a 电脑 hananay 平板. Manengneng no niya a wawa, ya kapot nira patengil i codadan a misalama. Ina, cika faloco', cika romi'ad, sowal sa koniya a wawa salikaka tiya kapot nira, ano mapatay to kapiso haw i, o no mako to kira 电脑 saan. Maherek a, malaw to kapisiyakeen, pifangsian a romi'ad haw i. Tahidangen nira kiya, midodo i iPhone no niya a kapot nira saan. Maraay haw i ma'araw niya cecay a tosiya. Manga'ay mingata i cecay han, cekero' han niya kakapot nira saan. Lipa' han niya haya, niya kapot nira saan. Sowal sa kiya wawa. Ira, mapatay kiso ko no mako kira 电脑. Nawiro salikaka mapatay. Wawa o 国中, o 国中 a wawa. Ma'inak kiya faloco' salikaka mapolong, kiya midemak salikaka. Salikaka mapolong, nanay mina'orong kita salikaka. Cacay o kamangay, ira ko 'inak, halo mato'asay to ma'inak salikaka. Ko 'inak hananay haw i, pakayni no palafoay salikaka. Ka'osian no Tapang konian salikaka, ko 'inak hananay. Ka'osian no Tapang ko 'inak hananay. Pakayni to palafoay a mimanha. Mihaen i faloco' no mita, alaen koraan, alaen koraan saan. Salikaka, nanay, milongoc Haen kami kako. Aka, aka a pakayni i 'ingak no faloco' no mako haw i, palasawad koya kapalemed no miso i takowanan, ya milongoc kita salikaka. Ano caay kita pihaen a milongoc haw i, ano caay kita pilongoc to Tapang ci Yis haw i, ano caay pakayni to 'icel no Pangcah a 'Adingo kita haw i, mapolong. O 'ingak hananay, caay pinengneng to kamangay, mato'asay, kaka, malecad, mapolong. Ano ira ko 'ingak i faloco', makadi'ang, ratek, patay, kaka. Sakatosa, pakayni a Kasarakan to 14 tosil, o piliyaw no mita a piharateng haw i. Aka pakayni piketer no faloco', ka matini a harateng no mita salikaka. Aka a kaketer nanay imeren koya faloco' sanay haw i, o longoc ni Yis kitanan salikaka konian, o saan piyokiw ni Yis kitanan salikaka konian. Aka ka keter, aka ka ira koya, i akonanay a faloco' a harateng sananay, o cecay o piyokiw pilongoc ni Yis kitanan, ira a rikec na. Ano mapolong, ano malecad ya 'ingak hananay, ano ira to kiya matini a keter hananay a harateng, itini i faloco' no mita a masadak haw i. Mahaen sa kita mapolong, pidemak kita salikaka. Ano ira to kiya matini a harateng kita haw i, ratek, mademak, malaheci kita salikaka, salikaka, pina'on kita salikaka mapolong.